Tere kõigile! Ma nii väga tahtsin seda südasuvist videot teha. Aeg läheb nii kiiresti ja ma mõtlesin, et varsti saab suvi läbi ja ma ei jõuagi seda videot teha, aga jõuab ikka. Ja me olemegi omadega siis nüüd juba juuli keskpaigas. Õigemini rohkemgi veel ju. Täna on 19. juuli ja no looduses on kõik oma täiuses ja lopsakuses, enam vist paremaks minna ei saa. Ja mind paelub näiteks juulikuus eriti üldse suves need kõrged helesinised taevad. Ja juulitaevas on just selline, et kui on pilvitu ilm, siis on ta alati minu meelest nii kõrge ja nagu see tõeliselt sinine. No taevas võib ju olla mitut moodi sinine ja kõik on hästi ilus. Aga see taeva sinine, nende valgete, imeliste pilvekuhilatega, mis siis seal taevas ringi sõuavad. Ja no mina isiklikult olen küll lootusetu taeva ja lootusetu pilvede imetleja lapsepõlvest peale. Need on mul sellised täiesti kirkad mälestused, kuidas ma nagu kuskil leban või olen ja vaatan seda suvist taevast. Ja täpselt samamoodi pimedal ajal seda pimedat täis taevas. Nüüd ka, kui ma satun õues olema ja taevas on ilus, siis ma lihtsalt kõnnin pea kuklas. Ime, et ma kunagi kukkunud ei ole. Et see ikka mind hästi lummab. Ja ma mõtlesin, et täna võikski ju rääkida, kui räägikski täna taevast ja pilvedest. Ja ma tean ju küll, et pilved need on ju lihtsalt ühed aurumoodustised ja seal taevas ja nad on kõik klassifitseeritud, nad on ju erinevad, mis pilvi kõik on, need rünkpilved, need on vist need pehmed, kohevad vatipallikesed, kiudpilved, veel mingeid pilveid on kindlasti olemas, kihtpilved vist ja vahel on need peegelpilved ja nii me teame, niimoodi on öeldud, need on aurumoodustised ja seda nad on ka kahtlemata. Aga esmajärjekorras on nad ikkagi midagi muud. Minu meelest on nad sellised unistuste pesad. Kui me ikka taevast ja neid pilvi vaatame, siis ma arvan, et ikka hästi paljud inimesed kuidagi, sa vaatad, kuidas need aega peab muidugi olema, aega peab endale alati võtma, kuidas need pilved seal taevas sedasi raugelt ja vaikselt liiguvad ja täpselt niimoodi hakkavad kohe liikuma ka sinu mõtted. Niimoodi raugelt, vaikselt. Ja siis need mõtted tulevad ja lähevad. Ja tegelikult üldse mõtetega peabki niiviisi ringi käima, eriti kui on sellised halvad ja sundmõtted ja sellised, siis neid võiks ka vaadelda nagu pilvi. Niimoodi, et nad tulevad ja lähevad. Üldse kõik asi ju, kõik tuleb ja läheb. Mitte miski ei jää. Või siiski, pilved tulevad ja lähevad, aga taevas jääb. Mõtted tulevad ja lähevad, aga sina jääd. Ja sina kontrollid oma mõtteid ja kui sa teadlikult nendesse suhtud ja ei lähe sinna, ei lase ennast ära matta, no justkui on halbadest mõtetest juttu, et siis ikka see kõrvale astumine nagu kuidagi vaatled selle asja ära ja kõik läheb mööda. Kõik ju läheb mööda. Ka sina ise jääd, nii nagu taevas jääb. Ja mul on suve taevast ja suvest ja pilvedest. Ma loen kindlasti pärast neid südasuviseid luuletusi ja ühte hästi hilist, mulle endale hästi meeldib pilvedest. Ja just sellest unistustest ja pilvedest tehtud luuletused. Aga jah, südasuvi on tõesti käes ja imeline ja mereveed on meil olnud ka sellel suvel nii soojad ja nii mõnusad. Täna küll ma kuulsin, et täna on, kuidas see on siis, maatuul. Soe vesi on rannast ära lükatud, et merevesi pidi olema külmaks läinud, aga sellest ei ole ka mitte midagi. Vesi on ikka vesi. Külm ja soe, need vahelduvad, eks ju, aga vesi jääb. Samamoodi nagu taevas ja sina.
pilved, mis nendest pilvedest, pilved on ju, mõned pilved on väga kõrgel, ma tean, ma olen kuulnud, et pilved, needsamad pilved, mida me vaatame ja mis kohati tunduvad, nad on ju siinsamas, et nad võivad, kõrged pilved võivad olla ju kuskil lausa mingi üle 10 kilomeetri kõrgusel, keskmiselt siis natuke vähem ja vist madalad pilved, mis tundub, et sinna võiks peale hüpata, et need on ka siis kuskil paari kilomeetri kaugusel meist. See on ka kuidagi selline müstiline, et nii kaugel ja me näeme teda nii lähedalt, et ta oleks nagu siinsamas. Midagi. Ma arvan, et ma loengi siis juba, ma loen selle kõige uuema, kõige värskema luuletuse. Otsin ta kohe üles siit pilvedest ja kõlab see nii. Siiski prillid ka ette, kergem. Pilved sinises taevas, pilgeni unistusi täis, sinu omi ja minu omi, valgeid ja vaikseid, tungivaid ja läbematuid, igasuguseid. Seal nad hõljuvad ja suunduvad siis täitumiste tänavale, armastuse alleedele, poeetilistele pulvaritele, võitjate väljakutele. Mõned täituvad kohe, teised ei kunagi. Kolmandad unustatakse. Mõned purustatakse juba seal pilvel, karmi ja kaleda tuule poolt. Neil polnud määratud täituda. Aga riismed, need ribalad sinises taevas, loodavad ikkagi. Ja nii ka meie. Lootus jääb ja peabki jääma. Aga juurde on kirjutatud siis nii. Täna on nii ilus taevas, taevalikult sinine ja ilus. Tuul sõidutab kauneid ja kohevaid pilvi unistamise tempos, raugelt ja mõnusalt. Ühele neist saadan unistuse, ühele väikesele, sellele, mis just väikeselt õnnistuse sai. Nüüd ta läheb. Ära siis unusta unistada. Ja sellega oleks juba päris ilus see, justkui võikski juba lõpetada, aga siiski ma loen ikkagi veel lisaks midagi. Ma vaatan, kas ma siia paberile kirjutasin veel midagi. Jah, mõtetest võib-olla veel, et kuidas need mõtedki võivad meil olla, et nad liiguvad niiviisi rahulikult ja raugelt, me saame neid rahulikult ja raugelt vaadelda ja mõelda. Aga mõned mõtted on sellised, et nad lihtsalt kogunevad ja nad lõpuks kogunevad tormiks. Aga siis lõpuks hajuvad ju ka nemad. Ka kõik tormipilved ju hajuvad ja mitte miski. Elu on liikumine, kõik on liikumises. Pilved, meie elu, meie tulemised, minemised, suhted, olemised. Elu on elus ja elu peabki muutuma ja elu peabki liikuma. Ma tekitasin endale siia selle tausta, et praegu on liiljate õitsemise aeg, liiljate kulda õitsemise aeg ja need liiljad on minu peenralt. Ja seal on mul erinevat värvi, aga minu lemmikud on need hästi kõrged ja kuninglikud valged liiljad. Nad on küll sellised, et nad isegi tekitavad minust natukene aukartust, nad on kuidagi nii täiuslikud, nii puhtad, nii tohutult ilusad, kaunid, õrnad ja samas on nad ka kuidagi enesekindlad lilled. Ja enesekindlus on küll üks selline oskus, mis kõikidele inimestele väga-väga ära kulub. Et kõik teavad, kes on nagu selle teekonna ära käinud, et mina olen olnud ikka väga ebakindel inimene ja ma olen kõiksugu maskide taha seda üritanud nagu varjata ja käitunud ja olnud siis kuidagi nii, et ma tean, et ma teistel olen küll tundunud alati selline enesekindel, aga tegelikult selline
päriselt tõeline enesekindlus ja julgus on tulnud ikka oi-oi kui hilja. Et kui sa tead, et sa ei pea kogu aeg arvama, mõtlema, kartma, mida keegi sinust arvab, et see on ikka nii, et kui sa elad ja oled nii, et sa kedagi ei kahjusta ja kellelegi liiga ei tee, siis võid sa ikka enda rõõmus elada ja enda äranägemist järgi elada. Ja see on hästi tore tunne, see on selline tõeliselt vabastav ja mõnus tunne, et need maskid ja manipulatsioonid, see on nii kummalik, kuidas see on meie maailmas või siin inimeste seas nagu nii valdav. Et tegelikult on ikka ka, et vahel jälle tasub küll kõigil mõelda, et kui sa oled täiesti üksi, sind mitte keegi ei näe, sa oled rahus ja vaikuses. Milline sa siis oled? Milline sa siis oled? Sa ei võta ju endale ühtegi maski. Ja just nimelt, kui sa oled rahus ja vaikuses ja üksi, siis oled sa see, kes sa oled, päriselt sina. Aga muidugi rahus ja vaikuses, ja mitte rahus, vaid vahel üksi olles on sul hoopis need 1000 miljon jubedat mõtet peas, siis ei tea sa ka endast ikkagi midagi veel. Aga kõik need asjad on vaja inimesel läbi käia, läbi elada. Ma loen südasuvest veel luuletusi, selleks ma selle video ka eelkõige tegin, et ma loen siis siit raamatust ka neid. Suvepäeva süda tuksub õrnust, sooja lootust, taipamist ja taevalikku rahu. Olen täidetud ja enamat ei mahu. Selles olekus ma avan uue ukse, mis on kinni olnud. Pole aega olnud seda avada. Täna on mul aega rännata, kui tahan lennata, siis võin. Kõik need pildid siia hetke lõin. Need maalisin ja voolisin just nii, kus tunneb süda, tahab hing. Just selline saab päevaring. Võtan siit selle ühe kollase märkme paberi ära. Selline suvepäeva süda. Võib-olla selline juulikuust. Juuli end laotanud on põldude üle. Ruukilille siniste silmadega mooni õiena õhetades täidab kõik meeled. Südasuvised hääled on mahedalt madalad, lopsakad õied ja mahlased tarjad. Kõik need südasuvised marjad on nii magusad. Samblikus seened nii vagusad, kuid ühe ma leian, kes kroobast ei harja. Käe sirutan võtmaks üht marja. Pontsakas väike ja ilus. Ma sind ei puutu, kasvasin vilus. Vaarika peotäiest minule piisab. Kaasa ei hakkama midagi viima. See on päriselt, see oli, kus loodus, ma ei tule praegu meelde, see on nagu, ongi loodusest, ma kuidagi olin seal ja see oli meeletult metsvaarikaid. See ei olnud siin minu kodukandis, mul ei tule praegu Paganamaal. Ja see oli vaarikate aeg ja inimesed tulid, nägin mulle tüki aja ämbri täied korjatud metsvaarikaid. No meie neid lihtsalt sõime, et me olime seal jalgratastega ja sealt me läksime edasi. Üks selline palava päevaluuletus. Meil on siin ka nüüd selja taga olnud juba ikka päris palju palavaid päevi, mõnusaid suvepäevi. Kui on vesi ligi ja saab värskendada, siis on kõik okei. Selles palavuses tööd teha ja midagi, mingeid kohustusi, see ei ole tore, aga saab hakkama. Inimene saab kõigega hakkama. Päike viib palava päeva, vajudes õhtusse. Rohi krõbiseb, heinalõhn õljub õhus. Istun ja igatsen õhtu värskust, üleni õnnelik, natuke väsinud. Pleekinud mäginelgid niisamuti. Mere äärest. Kuumuses sulavad sõnad, mõtted hulbivad vees. Olla nii päriselt kohal, igas rakus suvi on sees. Kalda lähedal liikselt on elu, petikad, kärbsed ja muu. Lähen sinna, kus liiv lookleb mustris. Nii mõnus, saab naeruseks suu.
nii kergeks keha, vajun vette ja kaon. Meri minusse vao. Ja meri, ma armastan merd nii väga, minu lapsepõlves seda polnud, aga no nüüd on juba üle 40 aasta on ikkagi meri mulle päris lähedal. Nii et sinna ma sõidan vahel jalgrattaga, vahel niisama ja üldiselt on mul selline komme, et mina olen selline suvesupleja. Minu meelest suvesuplejaid on palju vähem kui talisupplejaid. Et ma alustan siis, kui suvi algab ja lõpetan, kui suvi lõpeb. See on siis mingi 20-21 september ja iga ilmaga. Ja see on kõige lähedam, et iga ilmaga. Just nendel ekstreemsetel oludel. Rannas on olnud nihuke liivatorm, et nagu liivaprits ja tohutu sajuga meres ujuda ja kõik need on sellega väike enese ületamine, aga hästi mõnus. Ma ei teagi. Ma tahtsin rääkida, aga kuhu ma selle luuletuse panin? See oli mõned suved tagasi. Ma olin rannas, hästi tühi rand oli, õieti kedagi inimesi ei olnud ja samamoodi selili ja ikka vaatad taevasse. Seal oli üks väga ilus luuletus. Ja see tekkis sellest, et üle taeva oli ühtäkki nagu hiiglaslik sulg. Ja siis hakkasid mõtted sedasi minema, et millisest tiivast küll selline sulg võis kukkuda ja see oli nii ilus luuletus, aga seda luuletust ei ole mul lähedal. Äkki ma loen seda mingil teisel korral, ma ei lähe seda nüüd otsima ka. Ma loen lõpetuseks siit sellise luuletuse hoopiski. Ma armastasin väga seda suve. Roosavärvilist õhkõrna, tundehella. Tuulekella kuulsin tuuletute löödel. Õisi nägin ammu raagus puudel. Neis kuudes oli taevasinist maiku, igatsetud päikselisi paiku. Tunde tulva sadas alla valgest pilvist, seda kõike nägin sinu selgest silmist, mis mind vaatasid ja naersid minu naeru. Vaevu püsin siin, see kergus tõstab üles. Istun kodutrepil, suvetunded süles. Neid hästi ilusaid suvetundeid soovin teile kõigile. Ja vaadake ikka taevast. Ja võib-olla jääb teile mõni eriliselt ilus või kuidagi hinge liigutab taevas hästi meelde või jätke ta meelde, pakkige ta kuhugi siia põue. Ja siis, kui te selle taeva peale mõtlete, te meenutate seda taevast, siis võib-olla tundub nii, et mis need raskused või ebameeldivused, mis see siis kõik on? Tühi asi, kui mul on see taevas. Ja ärge unustage unistamist. Lõpetamegi täna nii, järgmise korrani nägemist.